RVA Rvwàng shv̀ngkà tāshìnøng we pèmènvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèni nø Vkàngpè Yesu Kristu kaq svng dvshá dvré dvki vrèò nø wurgang mvdv̀m shvt bǿà mèpvng dvgvp mvdùng taq vní ni vl we shànshér we lvbán vchuq ni íe. Ni tāshìlv́m Gvray mòngkà nø dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 1 ciq kèní 8 ciq høq lv́m íe. Yesu zun lú ngì we narni vleá mì dvgvp Magdala Mari nvng Yaku angmè Mari nvng Solomi nø Yesu vnvng svng døtìí vdøllv́m dvpvt ngórdocì wa nò nø dì ráì wenv́r nv̀mlat nií shá mvgágá angmaq di nø nv̀mshvt ráì dvgvp lóngdùng dvgvm yv́ng svng tuq ráì. Wekvt angmaq vrùng nø dvgvm bǿngkà lóngkø̀m chv̀ng kagǿí nøngmaq dvpvt tvria aq nì ma wae. Pòálv́m wani lóngkø̀m wegv̀m nø tv́ngshaq tee. Iwe angmaq kangngv́ngshì nø yà ngò nìnø gø̀m nø tvri dá rà we svng yv̀ng bǿà. Lóngdùng dvgvm vdùng svng gongá mì ke belaq mùng gwashì nø vbv̀ngpà ø rung dà we gutchv̀ngré tiq pè svng angmaqí yv̀ng bǿà nìnø angmaq dvdvm vtiqá mì. Wepèí angmaq svng mèdètáshìnøngni namaqí nø wurgang taq vtaqaq mà we Nazaret pè Yesu svng èlánøng we shá ngòe. Ang nø zuná mì yayv́ng màvl. Ang svng vyv̀rlap màyv́ng gø èyv̀ngnøng le. Namaq èdìv́mnøng nø ang nø namaq vzv̀ngzv̀ng Galile gùrwang svng dì daqe wa nø ang koqcv́nrì svng gø Piter svng gø dètánøng. Angí namaq svng èlvpmvpshà dø namaqí ang svng weyv́ng ø mv̀ng èyv̀ng bǿnønge èvl bǿnøng a lòe. Wekvt angmaq nø nipnip vdv̀n sórí lóngdùng dvgvm kèní búngá mì. Iwe angmaq svre rvt kagǿ svng gø angmaqí tiqkà gø dvtáò. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngsvròng leq lúnnøng shvngbe svng oqà.